menyampaikan adat sila budaya. Tepuk tangan lagi. Inggih, Ratu Surya titiang, Gusti titiang, minab sampun. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak, ten wénten tambang batu bara. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali. Inggih, titiang marasa bangga polih ngayah niki. Titiang ngaturang suksma ring Ratu Ida Dané maka sareng sami sané wénten niki ring nyatra. Napi awinan kadi asapunika sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya pamekas Drama Gong. Bekerja sama dengan BPNB, B, Badan Pelestarian Nilai Budaya. Tepuk tangan, ring. Lurus melinggih, ané baju kuning, nggih, melinggih dulu. Manis kenyang. Bukannya mana ya, minum. Tiang kan minum, Bu. Sugih. Ciri-ciri guru sugih, ibu-ibu aé mokoh-mokoh. Iki biar diajak baju kuning. Ini, boleh. Yakin. Guru sugih, irian yang kalau sugih. Yang benar sebut sugih, yang memang sugih. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, langsung buat herbal terbentuk efek kimia, mampu banget. Tapi ampunang tiang betina pangkat ya, kadang-kadang mati bapak mereka. Aduh, berat. Ya, bapaknya kali mati. Ngomong di bumi ini, tuh, berat badannya. Luar biasa, niki. Ring Janggalan, yakti ngaturang yadnya. Tujuané mangda jagaté selamet rahayu. Dasar yadnya mangda ida dané uning wah kalih. Duit, duit kénten kalih, duit sekala, duit niskala. Yén ten madué jinah, ten mrasidang wau yadnya. Niskala duit, duit, D U I T, D doa, U usaha, I iman, T takwa. Sudah, lalu, lalu, tepuk tangan, terus tepuk tangan, karena dia tinggi. Yén sampun kadi asapunika, niscaya napi tujuan ida dané pacang kapica walu nugraha. Yén wénten karya sakadi mangkin, wéh, ané paling sibuk, ané paling sibuk, pasti. Tiang kan memang lah kurenan asal banyak karya kéné sibuk, cek kurenan tiang sibuk. Genep bulan karya uling jani sibuk, sibuk kemudian. Sibuk yang ikut baju ke balai banjar. Ada lagi PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Popo karya, popo geler-geler, popo pisagan yang lagi rumah. Mémén ilah, mémén ilah. Abén mani bajikan angga. Mes. Pesawat kurang yang. Baju ané putih. Ini kok satu tahu macam. Mémén ilah, mémén ilah. Tadi manis bajikan angga. Ané putih. Tuh, kayak ngelah baju buset. Kebetulan nganggon berubah coklat kan. Tapi terus terang, tiang dukung kurenan tiang. Karena ané berat, ada seorang wanita, ada seorang ibu. Uning artiné ibu, ibu, I B U, I insan, Bu Budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Tapi, kurenan tiang terus kesayangan tiang. Bilang pok karya pun lagi nipis 1 juta, ya tiang ngelah, Bang, Bang, tiang mesti. Tuh, Bang. Masih ngedidian, ngememel, kayaknya tiang ngelah nyamul, lanying, isi ada. Nyuing! Suang kuning. Aduh, igal cara malen gitu. Igal kebatan lagi lima tuh sing igal tuh. PKK karyanin wédang sekaa gong tiang. Paling sing malu neked driki to. Tawang kal ngalih Bangli neked ka Klungkung. Nyén ka Klungkung? Iya. Sing kal bareng ditu lédang aja ka Klungkung. Apa-apa nyaman, ka Klungkung, ka Bangli ngajarin di Bandung, kok kita ngajarin lédang anginan. Ujan kok di Kusuambo. Paling ujan. Eh, tawang ci. Supiré lengeh. Dia supiré. Cang. Kok kéngkéné motoré lengeh. Adi motoré lengeh. Men kontak kunciné sing nyak idup. Kontak kunciné sing nyak idup. Oh, cang lengeh. Adi ya. Léklék. Kunci kontak. Motor kontak, mara nyak idup. Adi motor kontak. Kan kontak. Konén kéngkén maselimputan. Ujan-ujan di Pinangan ini lagu Mi Sugih, begen makatiakan pada cang kajeroan. Ija ada bé. Itu. Eh, bé sing ada. Adi sing nawang becek. Bé itu sing becek kendut tuh. Baca deh. Engkén. Ija ngayah ada wanci nih. Ija. Di Selemadang. Eh, Takat punyan imbang ngajak main matakon malu di Selemadang orang ji. Betawang kita bel nak kejang. Bo bel teh ngadi sing jemak. Betremong. Apa, Mo? Anu jang ngebel, jadi sing ngebel. Jang sing ngerti munyi apa, Mong? Adi munyi mau. Maksudnya kan uring cang. Eh, Lir. Oh. Siapa lewat di rurungan cangé bel cang. Ci sing ada ngebel, ci. Lewat di rurungané. Di jalané gitu nanti ngomong di rurungané. Tuh buat di jalané gitu. Oh, kéngkén nih. Adi sing ngebel, ci. Bebel. Sing mau. Aduh, tumben, Pak, lah, nyambut aku pura-pura nih, ya. Sing cang demen nih, kan, ibu-ibu ini ternyata cantik-cantik gini, jangan gini, kawan, ci. Jagatnya cantik, ibu-ibu cantik, jagat cantik, kéngkén, jagatnya cantik. Seyo, ngomong. Adi cang lengeh apa Cina? Kéngkén, nawang. Buk tuh paling cantik. Kén. Pantun buat buk. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Kalau dia artinya apa? I love you, sayang. Cang bisa. Engkén. Burung di Peken Satria. Artinya? Nang ngadep. Ngai-ngai, zaman jani harus semangat. Harus semangat. Ah, ci cereci jendok sang sebang ci. Wih, ci semangat bener, lén goban ci. Ci lén yuasin jeneng jan serba barak. Barak. Baju barak. Baju barak. Oh, bunga barak. Cara liak barak. Ah, bungut cia cara liak barak, kalau lagi sekangguan tinggal nyang barak tuh. Apa mau ada barak? Apa mau ada? Sing kopi, sing kena. Wah, apa koné ngopi to ingkung? Jajané buat lah. Ayo ambas-ambas nih. Yé, sekangguan malah kéngkén mai buat traktir cang. Apa bagi? Wih, tunis semangat mau bantu ping, ping guling. Banyak semangat. Banyak semangat kan gaya main. Pekuling. Yén ci apa ci karena nyak sehat, nyak segar kéné apa makanan? Semangat awak ci apa makanan cai? Semangat apa makanan nih? Pekuling. Pekuling. Tengah ino. Tengah ino. Pe cicing. Sayo. Pe kambing. Seger. Wih, seger. Orang segar semangat. Itu makanan sini. Kopi sing kena oleh. Itu nak sing cara ci. Sebab sini cara bangké itu. Enggak, Jang. Apa gegarané ci ada? Semangat apa kena ci gerang. Tengah gerang. Sanjug gerang. Petangé gua mau megerangan. Aduh, tenang dulu, Le. Yén ci makané apa semengan? Bekuling. Tengah ino. Becicing. Sanyo. Kambing. Udah ukur ci ngamah kambing ngamah cicing. Adi ukuran. Mana? Yén ukuran cam, kok bungut camé? Man, maksudné? Tusuk satu porsi. Yén satu porsi kuda misi? Limang tusuk. Yén dua porsi? 10 tusuk. Wéh, sombong ci ngomong. Jadi nok ada ci. Ci mara ngamah 10 tusuk dua porsi, satu porsi. Yén cang semengan apa makanané? Gerang. Tengahina? Gerang. Sanja? Gerang. Udah ukut cang ngamah gerang. Ci mara katén ngamah cang ukut ngamah sing sombong. Sombong, sombong. Eh, gula ci. Ci kucing. Aja lu sombong. Ada gerang matusuk. Gerang kan punya amah. Kan dasa kampil bilang amah gerang. Kan saja ada pusaka tuh sombong ngomong ci mara katén amah. Eh, sombong cang ukut ngamah sing sombong. Eh, ci pang nawang. Biar cang makané rendah, biar makanan cang rendah, cang ngelah tujuan hidup, cang ngelah cita-cita. Wih, ci malah ngelah cita-cita, cang cita-cita dong. Penyanyi umur ciné. Yé to, boy, yé bo penyanyi dong, Len. Enggak. Sang Hyang Kaum rasuk. Eh, banding kén ci, makanan ci boya-boya, ci sing ngelah tujuan hidup, enggak tidak dipingkir. Wih, benci cita-cita ci dadi apa? Dokter. Wih, dokter. Engkén? Apa mama ci gerang? Iya, ada nang amah gerang cita-cita dokter. Nunggu. Cita-cita perlu tinggi, pang yang semangat, gantungkanlah cita-cita itu setinggi langit. Jika kamu jatuh, kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Eh, gelut. Gelut, umur ci. Eh, luung dokter tawang ci? Ija luung dokter, eh? Wih, sing tawang ci. Oh, ija luung, eh? Mana ngamah saté kambing, eh? Kuno katrok. Luung dokter tawang ci? Engkén dokter, eh? Mara mreksa. Oh, mara mreksa, eh? 100 tali. Mreksa 100 tali. 100 tali. Nyuntik pin 100. Nyuntik 100. Au. Pin resep apa ke apotek pin korblah. Udah mandi no satu hari. 350. 350 ada tusukan. Tusukan. Hei, tusukan. Resep dokter aklecukan. Oh, aklecukan. Tusuk, saté baru tusuk. Oh, aklecukan. Udah mandi aklecukan. Oh, ada selimputan ngomong. 350, 350. 350? Ah. Wah, cara kelemodan sama semayang. Woi. Bungut dia kelemodan soleh-soleh aja bunyi. Coba ci, coba ci ngalih. Kamu di Gianyar di Padang Galak. Sama semayang. Oh, kan obit ci. Iya, iya, sekarang dong, onyang, wan, batu mau cepok, apa? Bener, bener, lama isi singgah ke kawetan. Iya, mon, onyang, wan. Oh, mon bandingin ci dong. Iya. Makan ci boya-boya, ci dadi bingkil, bingkil dong, bingkil. Weh, bingkil. Ah. Lek, kan ada ci bingkil. Bingkil, ci muka bingkil. Oh. Itu ci ada nama bakso, bakso beda bedak. Semua ci. Aduh, apa, Pak, niki tiang mapaksa bakso beda bedak. Meniki bakso goreng ini, Mak, alat-alat. Tok, tok, bakso beda bedak, malu, kletok, kletok, kletok. Itu, nyang abu lampu, bentuk, bentuk. Lén 5 menit, 20. Bunguté batang, aku tuh, Pak, 5 tali, Gus, ijo luung bingkilé. Dia bungut cingakang. Tuh, tuh, kan, Pak Cici. Ayo. Ada jelek bingkilé. Cang matakon kén ci. Engkén? Kén sakti nang bengkel, kén dokter? Jelas dokter. Sing ada unduk. Engkén? Bengkel. Adi bingkil. Sakti bingkilé. Dija né sakti? Ada nyaman sini mati motorné. Ah. Apane sik cangé ke bengkel? Engkén? Pusik cang kok bening cang akhirnya hidup berjalan, Bos. Ah. Ci dadi dokter, tadong cine mati, ci ngilang hidup, ah. Hei! Cik bunyi. Lah, tadong cine mati, tusuk di diri tuh. Iya, iya. Adi jelema apa? Ini apa ke bingkil tuh? Tanem lah ya, yang mati. Oh, jelema memang mati tanem. Mati, mati, motor cine, mau tanem. Eh, motor sing ada nagih mabenan. Wah, bungut ye. Angkala, Bu. Iya. Cara dini ada anak mati. Hah? Yén jumah kurenan cai mati kesusung idup, yo. Nyén Gedangé. Tusuk gedang. Hidup, hidup. Wéh, ngomong ya. Engkén? Oh, iya. Eh, Jat, jujur, cang. Engkén? Sing demen cang mamarekan ini di Nagaraja. Adi mamarekan bungut sing hidup. Kéné né. Wis cang liang 500. Apa? Deng dah apa ci munyi ci, baru seorang ci. Wéh, wis 500 liang. Kan ci kan nyilih. Oh, nyilih apa sih ciné, cang? Ya, ya, ya. Cang matakon kéné. Engkén? Ada nak nyilih ngudiang? Ya, duno nak nyilih ngudiang? Lu kéngkén, ci kan nyilih pipé. Oh. 500 kan, cang? Oh, nyilih, Bu. Jadi kan cang sing ngelah pipis, tagih cang kan ngudiang, né. Cang nyilih. Adi ngudiang? Yén ba nyilih, sing ngudiang. Adi, nah. Mun yén ba nyilih, ngudiang, ngudiang, ci. Sing aé, ci. Iya, né. Nyilih pipis. Ngudiang ba cang? Wah, cang sing ngudiang. Ada jelema uluk-uluk itu, uluk-uluk kan. Yén nyilih sing ngoné ngudiang. Kenyataan nyilih pasti ngudiang. Ketek basah. Minyak asal nengok, nengok, nyanyi, jangan kapan. Lanjut. Jangan tunda. Menjadi. Ya kan apa lagi aku deh. Ya. Metutup, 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 ya. Bangunan. Kenapa lu? Yang di nasi, sekarang nasi nih. Makanya mau baru bukan begitu. Nasi bukan. Satu. Apa sih dia? Kemudian sini yang besar. Ini ini dalam dia itu rombongan deh. Oh, lir, lir. Sini kita sing langsung dia. Pas itu yang dalam ke satu. Yang lah. Nih. Wis kan? Wis napi lu? Wis kan? Ini tiang ada duit. Oleh cai ini lepes sing larang sing dolé lah. Wong belas sing ngawak. Ini belas ada pipis. Boleh kan? Eh, dia milu belas lah. Iya, Bun. Pecah. Tapi gelah kaki lepes, Le. Lah, itu mau gelah, ujang mau gelah. Wah, kok ada tadi mau gelah, sing tadi mau gelah. Sing tadi nya. Ayo, mau gelah. Pecah itu 200. Ya. Ini, eh, ya, ini. Oh, ya, ini udah, eh. Oh, sing tadi undang. Tadi sing. Tadi ini udah, eh, contoh nih. Contoh kayak. Cang lawai. Oh, ini lawai. Bang cang ci. Bang cang. Ci. Oh, cang, Bang. Begitu ci lawai, ci ngemang cang. Oh, ada ngudiang. Wéh, kok ngudiang, ngudiang, ada ngudiang, ada ngumpul sini. Jadi dong. Kalau dong, ada apa? Kirana. Yén kéné tingkah temu. Nggih. Tingkah bareng lah ini. Nggih. Ngidon lah. Oke. Yén kéné tingkah pelaksanaan ini. Kok sing yang tidak contoh, apa banyak-banyak lah. Eh, aduh. Sudah datang. Yén niki, Bang, ya. Niki mawa siki, bénjang akéh, bahkan ada tutup kepada mati, Bang. Dan kita benar ke dalam ini. Ini ada ulama ini pada Terus, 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 ampura, ampura. Sira nedun niki, ampura. Betara nggih. Nggih, ampura, mamaosan. Nggih, mamaosan napi wénten? Wénten nira itu. Wénten lu. Mangkin, mangkin, bener, mriki. Inggih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, canang, canang luntur. Pengantin semat, aduh, seletang bungut dulu. Kayun, sekali, sekali. Kayun, sekali sing ngisi aja. Jadi, yuk, Mas, jadi, bunyi ini, jadi, Sampun, sampun. Iya, Kang Wang. Dia bukan masako ya, kedadu. Sing kéweh. Oh, bukan masako ya. Kan sing kerawan. Keturunan itu. Di jalan ini nebak-nebak tuh. Duduk tuh. Untung jadi. Anu, anu, terus kerauhan. Terus kerauhan. Hah? Dung. Au. Patut dung. Bareng cang magaé janji to. Duh, bareng. Hah? Satu. Adi satu, bareng magaé 100. 100 ku bentuk bagi dua lagi. Sing ada seket-seketan. Tuh, kan dibeli. Nah, kenyal. Eh, benci nak. Yén akéh pis. Ci. 100. Yén né mbok 100. Ini lah ning ngene. Nang kelawan. Cina sing nang kelawan. Nomor talo, Pak. Ngalih gaé 300 rupiah. Lek-lek ati iki lemo. Terus gimana? Cik uang sekat pada. Maro si Duri. Rasa tuh. Udah, Mas, lah. Hah? Doang talian ini doang. Eh? Ya. Talian. Wis lah, ya? Doang talian. Udah, nih, kok. Terus? 200. Lah. Mereka. Coba, coba, kita bilangin. Ada cinta wis 200 semangat. Puniki, puniki kan wau, niki. Ah. Anjing, anjing. Ya, nyilih 300. Oh, kan nyilih pes iki 300. Wau lihat, lihat kan, Bi. Oh, panas, panas. Panas. Kok jangan sulam kan, lo? 300. 300. Niki rumah pasangan, niki, niki naik kan. Stop, stop. Aduh, memang tak salah. Eh, sekarang tantangan, Len. Nah, tantangan jadi semangat. Hidup ini. Nih, ya. Cang, cang, cang. Asik, ai, berarti sing kekawitan sih. Adi ya. Yé, kawitan cang tawang dija. Dija. Di Songan. Masa tuh, Du? Enak, Du. Yuk, itu, Du. Ya, lah, medal. Nggih. Yang macanda ci tak dua. Ayo. Libur lah, lah, nah. Libur, libur. Libur. Woi! Libur boleh. Nggih. Nah, nah, mulai bebas sih, saya bangun fitness. Oh, terima kasih. Udah kan, guys, Yang pilih. Lah, medal saya pilih. Satu lagu 1 juta tuh. Nah. Jualan lagu ke nasi. Oh, tapi nasi, apa hubungannya nasi? Kemarin mau pecah Cina, lu mas kene aja 200 lagu di 1 juta. Nah, lepek nasi kok toko. Lama sholat. Oh, gitu. Bening, bening. Bening. Adi nginang muka ka désa sapi bali ngisi uli du di JKD di kampung. Rumah. Ah, wéh. Musiknya panas. Ayo, musiknya panas. Wéh, ngom nih, ngom. Wéh, hah? Gending cidong bolong yang darutan longan siap. Sing musiknya panas. Aku panas musik. Coba kuangan akeh gitu. Gending apa tuh, Lén? Medal ke medal. Apa tadi cuma? Lo mata sing panas. Aku. Nah, nah, gending. Iki mau gending, nah. Gending, gending. Cang agak duweg mau gending, Bu. Ayo. Ah. Maksudnya? Duweg cang mau gending. Wih, duweg mau gending, nih. Duweg siap. Pas. Itu. Nah, iya cedek sing ngamuang ki. Siap, tapi bocah mau gending. Apa judul lagu kini? Apa judulnya? Lah, apa sih? Uli di Bali. Uli di Bali, tiang mriki. Rayu, ayu seksi. Ngerti aku ya. Sing kan aku yang sing lagu jal tuh tadi dia orang balas. Pisang kemamunyi hati yang sing peduli, wiwikan iri hati. Ulian takut memunyi. Uling di Bali. Uling. Loh ayu bajang nunggu, sampun nang ragu-ragu, mengkilang alam yu mémé papak satu. Nganten malu, ngalih kuasa ayu, batawan ngebon malu, sing penting bulan madu di hotel bintang tujuh, lamun ah, ah. Sing ada ngugu. Buka pintu, buka baju, dengan diragu-ragu, mara beli kau, ternyata sing membunuh. Ternyata, Cing, lah, bunuh-bunuh kan. Ternyata ia tekeli kawitan, eh. Iya, bunuh. Wah, kok iya? Wah, Dua Gong iya, nih. Iya, Mas Dua Gong. Iya, Mas Dua Gong. Tadi ci meyok, mah. Iya, Dua Gong. Eh, sing dadi meyok, main Mas Dua Gong. Tapi sing Ngelah naon ki prasida. Nah, nika sane mangkin baosan, napi wenten sarat ketiga ring titiang makasami malih kula. Lan berjalan jadi Candra Dwipa. Alih Gusti Candra Dwipa né, wah, tetagon lah, abang iwan sekeliwat, suba manut jani. Jani bring nganten. Wah, kok mau liu buat rapi? Ah, kurang, udah kurang kada sebut. Apa sih ada di mana? Kowe mau anak cek udah. Sing ada rencana cerita nonton. Nah, jadi sing ada duwe umur, jadi ben kakang ada rapi. Kita tidak ringan cara para panggilan. Nah, jadi ada Putri Candra Dwipa ini cekek sing udah-udah.